Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luruihlah jalan ka Payakumbuah, tatumbuak jalan ka pangkalan. Sambuang pantun ko ndak eleh boleh. Ah, itu aja lah, Pak. Jadi pantun sakoek namo Bapak, Ibu. Alhamdulillahirabbil alamin. Allazi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Bapak Rektor Unand, nan samo kita hormati, Pengurus Surobatu Unand. Kebetulan lokasi kito ko, Bapak, Ibu, ado di Surobatu. Baa dek Surobatu namo, sabab ambo caliak sakuliliang, ambo lah masuak lo ka dalam, batu sado, Pak. Batu sado. Nah, ko unik kah? Jadi sambia awak berwisata, Bapak, Ibu-ibu, jan lupo sumbayang siko, jan lupo solat. Panculik surau batu je lo, panculik surau batu je lo, panculik musala batu je lo. Iyo dak, ado sumbayang. Urang abang. Usaho juo. Bagi nan alun, nan alun sumbayang, kebetulan alun sumbayang, sumbayang. Nan samo kita hormati Ketua Majelis Taklim, Ngku Tampuniak, kemudian Pak Liam, Bapak Sugandi, kemudian Ketua Peternakan Caciang nan ado di Dharmasraya, Ketua Peternak Kambiang di Pasaman Timur, Ketua Peternakan Kabau di Solok Selatan, Ketua Peternakan Jawi di Pesisir, kemudian peternakan aleh samuik. Ado peternak samuik, kaba ambo dapek informasi patang di Sawahlunto. Kemudian Ketua Tambang Batu Baro, Nikel, dan juo apak-apak, ibu-ibu yang hadir ko. Ha, dia bisa diaran. Ah, tu, tu. Kama dah? Menghadiri pengajian. Tu dunsanak yo. Walaupun nyo ndak urang, dunsanak. Bapak Ibu nan ambo hormati, kemudian seluruh jamaah yang hadir pada kesempatan kini ko dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Gadang indak disabuik namo, diimbau gala, ketek indak disabuik namo. Tamasuak Uwu Punin, Pak Haji Ramatun, Bapak Kalintin, kemudian Bapak Jamiak, ya. Bapak Jamiak ko ketua Porbi dulu, Pak, tahun 50. Kini baliau ketua masajik. Alhamdulillah. Ah, dulu. Bapak Ibu nan ambo hormati, kemudian hadir juo Bapak Bupati di YouTube ko. Walaupun ndak hadir langsung kamari, tapi manonton. Bupati Kutub Selatan, kemudian Presiden Inggris, Perdana Menteri planet Pluto, kemudian Bapak RT planet Jupiter, kemudian ketua mall-mall yang ado di Papua, sato manonton. Tamasuak itu Perdana Menteri Singapura, ya, Perdana Menteri Malaysia, kemudian Presiden Turki, Vietnam, Kamboja, Nepal, Tibet, India, Hindustan. Nah, sado. Lain yang mangarati bahaso Minang, manonton yo. Nah, berarti nyo tahu ko ado pangajian. Namo ambo, itu ambo perkenalan dulu, Pak, Ibu, sabab saumua iduik sakali ko ambo kamari, Bu, Pak. Namo ambo Sipil. Nah, namo panjang Sapri Nopel. Panggilan Mak Ipin. Lah, bara paralu pakenal beko, tasapu di apo beko, basuok di pasa beko, nyo ndak basapo. Apo ambo ndak manyapo apak-apak ni? Ko Daratun lah, ya, kenal ambo. Tapi apak nan baju putiah, sia namo, Pak? Ah, Junaidi, ya. Ko basobok di pasa, ambo manggaleh lauak biaso di pasa, Pak. Sobok di pasa jo ambo beko, ndak babali lauak ambo. Itu baa apo, itu agak baketek ati, Bos. Indak kenal jo ambo, kan. Nah, ko Wo Saadin, ko nyo lamang tapai ko, di Pasa Batu Sangka. Lai nyo lamang nyo, Bo? Ah, lai. Ambo urang lapang, Bo, panggaleh, Bo. Ceramah ko baru 2 ari, bapo ari, Bo, baraja lo. Yo, ambo banyak di lapangan. Kadang manggaleh sate, kadang ambo manggaleh anu, karupuak kuah. Kadang ambo manggaleh sabun, sabun tombak, ya. Kadang ambo Kalau dulu ambo ketua jujur tembak dulu. Kini ambo lah baranti. Rentenir. Kok jadi, apolah, pernah minta-minta piti urang apo ko? Nunggak-nunggak ambo ko, cek kolektor. Ah, pernah juo dulu. Cek. Ah, yo, debt collector, yo. Lah, ambo ndak mancarito diri ambo juo, ambo pai mangaji, wai. Kito bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, karano sampai kini, bapak, ibu-ibu, nikmat Allah nyo nan kito pakai. Lah, ibu lah bara kali makan dari tadi? Ampek kali. A nan makan nasi. Sia nan maagiah nasi? Sia nan manumbuahan padi? Ah, sampai ka situ, bapak, ibu. Yang pendek ajo, wo, makan tu kanyang paruik tu pai. Manggalapu je. Cubo asikkan diri kito ko yang mambuek dengan yang mambuek tu. Allah, mak, ayo miso lai. Kan ado urang bakadai miso mah. Ko kaji tauhid, kaji kito saketek, Pak, yo. Izin, Pak. Pak. Awak makan miso. Nan buek miso ni nak gadih. Sia nan buek miso, Pak? Nak gadih. Miso ko paik, tapi dek nak gadih nan buek. Lomba. Tu asik jo urang nan mambuek tu. Paik, manih, iduik, sonang, sakik, sihat, kasadonyo tarjadi di dunia ko nan mambuek Allah Subhanahu Wa Taala. Nyo ciptakan ujian untuak manusia kasado. Kunun kulo kok lomak miso tadi. Dikana lomaknyo miso, dikana pulo nan mambuek miso. Asik jo sang pencipta. Asik jo nan mambuek. Asik jo urang nan mangacau miso tadi. Kok dapek bantuak itu pulo kito dengan nan satu andaknyo. Ha, saketek ko kaji, Pak. Nan ka ibu bawa pulang, Pak. Tamasuak ambo. Asik kito jo nan mambuek alam. Asik kito jo nan mambuek bumi. Asik kito yang manciptakan bintang. Asik kito dengan mambuek matoari. Asik kito dengan mambuek tanah. Asik kito dengan mambuek lauik. Asik sanang kito dengan yang mambuek alam semesta ka takombang ko. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu nan kaji nan saketek tu, Pak. Jan mobi ni juo pandai. Lomak di awak ajo, ndak tantu nan mambuek dah. Kalau lah asik kito dengan nan mambuek, dengan pencipta, Bapak Ibu nan ambo hormati, di situ mahabbah tadi timbul. Raso kasih sayang, raso cinto, raso dakek akan tibo di situ. Mako, di situlah tunduak datang. Di situlah patuah datang. Kandak kan pindah ambo ngaji dah. Sabab muko ambo lah kalam. Lampu mati. Ko kalau kan nampak ambo tu. Jadi, kalau lah asik dia dengan Sang Pencipta, Bapak Ibu nan ambo hormati, lah kenal awak dengan Allah, lah kenal awak dengan Sang Pencipta, Bapak Ibu, di situ dakek. A sajo yang diperintahkan oleh Allah akan kito kakok. A nan disuruah akan kito kakok. Disuruah awak baibadah, awak akan malakukan ibadah. Kalau lah kenal dengan nan mambuek. Nah, bantuak itu, yo, sang awak, samo awak sajo bantuak itu, dia mambuek miso tadi. Oh, goreng pisang lamak deh, lamak goreng pisang, sia nan mambuek goreng pisang? Lah, oh, goreng maco ko lamak deh, sia nan mambuek goreng maco? Asik. Mako datang mahabbah, raso cinto, raso sayang, ndak jajok ah. Nan tibo. Mako yang akan timbul itu takjub, heran. Mako akan kito tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau lah asik dengan Sang Pencipta. Tapi kalau mamakai ajo, manandian ajo, paruik kanyang, lapeh pai, ndak tantu awak banyak awak. Sang Pencipta, yo, Sang Pencipta. Kikio bantuak awak bisuak. Padahal lah diagiah tahu ka awak, "Akulah Allah. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Allah itu Esa, satu. Allahus samad, Allah tempat maminta-minta lah, a nan kito minta. Nah, jan minta-minta jadi urang maliang, jan. Ya Allah, jadikanlah aku jadi urang maliang. Jan, jan minta. Ya Allah, jadikanlah aku jadi korentenir yang mambunuah urang. Jan. Ya Allah, jadikanlah aku sabagai urang tukang jujolo tembak yang suko maambiak pitih urang, jan. Jan mintak-mintak nan buruak kapado Allah Subhanahu wa Taala. Jagi baku deh. Lah. Jadi, Bapak Ibu nan ambo hormati. Jadi, a nan kaji kito kini ko, Bapak, adalah kedekatan kito dengan Allah Subhanahu wa Taala. Itu nan kito cari. Baco undang kapado Allah, kenal dulu dengan Allah. Baa mengenal Allah Subhanahu wa Taala, dipikiakan zatnyo indah. Nah, tafakkaru fi khalqillah, wala tafakkaru fi zatillah. Jan dipikiakan zat Allah. Nabi Musa ajo ndak tolok mancaliak Allah. Aku nak mancaliak Angkau, wahai Allah. Caliaklah bukik tu, manggigia bukik tu, pengsan Nabi Musa. Pengsan. Berarti alun katu kini lai malihat Allah Subhanahu wa Taala. Tapi nyo ado. Ndak tamakan di iko ko. Ajo iko dia pun. Jo iman ditarimo. Ah, itulah nyo kaji kito, Bapak Ibu nan ambo hormati, picayo kapado nan gaib tu, itu nyo. Ndak ado manuruik panca indra awak, manuruik pikiran awak, ndak tasampai, ndak tacapai, manuruik ilmu awak, tatapi nyo ado dengan iman. Ado rumah, ado tukang nan mambuek. Ado alam bararti ado Tuhan nan mambuek. Kan pendek kaji. Tapi mandalami makna, yo, Bapak, yo, Ibu, yo, agak, apo, ndak semudah buek baik tapak tangan. Ado rumah, ado tukang nan buek. Ado alam nan sajo. Ado bumi, langik, siang malam, lauik, danau, tabek, ikan, sagalo macam. Atu pulo nan mambuek. Sampai ka situ kaji tu. Jadi, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kasadonyo adalah diciptakan Allah untuk awak. Nah, untuk awak. Cuman ado nan manyalahgunoan. Diagiah angok, dibawo maliang angok. Diagiah angok, yo bawo mambunuah urang angok. Diagiah nyawa, jadi untuak kriminalitas tinggi, malanggar hukum, jan. Diagiah nyawa, diagiah angok, diagiah badan, diagiah tanago, diagiah harato, pagunokan ka nan elok. Ditanyo bisuak di akhirat, Bapak Ibu, a nan kito kajoan, ditanyo, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Ko kaji, pokoknyo dek kaji baa. Surah Az-Zalzalah. Walaupun sagadang biji zarah parbuatan kito akan kito caliak bisuak. Baiak buruak kajo kito tu akan kito caliak bisuak. Dah. Inok manuang kan itu, Bapak Ibu. Fa, mako, man, sia yang. Ya'mal, bakojo, maamalkan, apo sajo nan diamalkan. Baiak inyo manggaleh, baibadah, gilo ka masajik, gilo ka surau, gilo ka musala, gilo ka langgar, gilo ka bagunjiang. Gilo. Gilo sado. Gilo hal yang positif, gilo hal yang negatif. Nah, baa kok bisa akan mamilah-milahkan itu bisuak supayo jan macam pubawo bantuak umat jahiliah, kalau mak di awak yo iduik ko. Kenal awak dengan Allah Subhanahu wa Taala. Yakin awak maso ado nan maurus awak. Yakin awak maso ado nan maatur awak. Yakin awak maso ado nan mambuek awak. Itulah Allah Subhanahu wa Taala. Dipanjangkan pikiran awak sampai ka situ. Jan pendek ajo pikiran. Ijuak-ijuak, tali-tali. Bisuak-bisuak, kini-kini. Kalau lah panjang pikiran awak, apak-apak, ibu-ibu, masuak ka dikumpuakan bisuak di padang mahsyar. Ado sarugo, ado narako, awak ka maniti jambatan Siratal Mustaqim. Bisuak awak ka masuak ka dalam kubua sagalo macam. Di dunia ko hanyo samantaro baru. Wal akhiratu khairun wa abqa. Di akhirat bisuak kahidupan yang kekal. Kalau lah sampai pamikiran awak ka situ, Bapak Ibu nan ambo hormati, yang ado cuman tunduak patuah kapado Allah Subhanahu wa Taala. Ringan langkah ka masajik. Ndak borek manghadiri pangajian, Bapak Ibu nan ambo hormati. Tetapi terbitkanlah mahabbah dengan Allah Subhanahu wa Taala. Jan hanyo ado benci dengan Allah. Jan ado hanyo mendebat-debat Allah. Jan yang ado itu hanyo maninggalkan parentah-parentah Allah. Jan yang ado itu cuman jajok kapado Nabi dan Al-Quran. Jangan. Tatapi kalau mahabbah lah dapek, raso cinta kapado Allah Subhanahu wa Taala yang dapek. Ibaratkan awak samo awak bapacaran sajo lah, Pak, adiak-adiak. Oto nyo balian oto. Keropok kuah, balian keropok kuah. Keropok jariang, balian keropok jariang. Bawali sado kalau mahabbah tu lah. Tapi kalau jajok nan tibo, ah, dek uda tadi. Ngolong kau ni kau lah. Kau balian den kau ka indak, kau bunuah. Tu jadi. Kalau jajok nan ado. Tapi kalau mahabbah yang ado, Pak, Ibu yang hormati, ah, sajo akan diperintah. Bantuak itu juo dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Salatlah, kato Allah. Alun manggalipik wakatu dek inyo lah duduak di masajik. Zikir di masajik. Badakwah bantuak iko, Bapak Ibu yang hormati. Ado urang gotong royong, inyo satu gotong royong. Gotong royong ka nan elok, mambuek masajik gotong royong, mambuek jalan gotong royong. Jan gotong royong untuak mambunuah urang, jan. Gotong royong untuak tawuran, jan. Gotong royong untuak maminjang kapalo urang, jan. Nah, gotong royong supayo mambuek tuak, supayo urang mabuak sanagori ko, jan. Mambuek muncuang buek dia. Jan. Lah. Carilah mahabbah dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu, dengan mengenali Allah. Baco firman Allah, pikirkanlah penciptaan Allah. Mako dengan sendirinya kito akan kenal dengan Allah. Apo lai mengenal diri awak, sia awak. "Man arafa nafsah faqad arafa rabbah." Sia yang kenal dengan diri, mako dia akan kenal dengan Tuhan. Ternyata awak ko adalah manusia yang tidak patut untuk sombong, untuk angkuh, yang tidak patut untuk melawan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, melawan kepada orang gaib, melawan kepada orang lain, melawan kepada Nabi, melawan kepada Al-Quran. Awak cuma insan yang menghambakan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan untuk melawan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan bamanfaat andaknyo kaji ni saketek. Kan singkek ko ah. Manfaat untuak ambo. Lah, Bapak Ibu buah. Kok agak tagak, ambiak, ambiak lah. Karano ado lah jajok caliak ambo kan. Jan diambiak, ndak usah. Ndak usah diambiak. Lah muak caliak ambo kan. Jankan ka kaji ambo lai, nan ambo sampaikan. Yo ambo lah jajok caliak. Lah, ambo pai lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teh talua lah lu buek ya. Ambo nanti-nanti teh talua tadi ya. Awak dalam rimbo ya. Lah, ambo pai lu ah. Yo. Amplop ndak usah. Jan diagiah-agiah amplop lo. Mako bagi lo ambo amplop. Pitih tacampak 2000 rupiah siko tadi. Mahal. Ka pambali bawang, ilang lah. Payo bulu, ya.